Arnam ahirjume alangli akanghon nangtum kadokave along ta pedonang. Puthot pini neli nangtum pen kethanji ke Arnam ajang, Child of God. Arnam Jisu Khristo aphan kekroi atum aphan anke alangli osomar kachekamji, keplangji ajakong pidet tanglo. Lake itum hastro along thanlo, Bible along itum thandaklo. Mane abangsi Jisu Khristo aphan kroilote, alangli aphan ke Arnam ajang asonsi dengtanglo. Arnam asomar atum, Arnam asopi, asopo la planglong tanglo. Tangte itum Arnam asomar, asopo, asopi planglong tanglo pulote, itum a-ot adur koson nangpo tangte. Lasi Arnam ajang atum a-ot adur koson nangpo tangte. Labangso alam itum chinidam sinang. Labangso karju alam itum chinidam pame sinang. Karjong kangthir si ilitum aphan kur kepon akam ahaki lo. Nangli je Arnam asopo lo, asopi lo, labangso kur kepon tanglo, labangso Arnam asomar plang tanglo, labangso ahaki ke karjong kangthir si chipilo. Lapen alangli henlo ahaki lo. Pima Arnam ilitum aphan kipi akarjong ke ilitum aphan ban epaplangple. Epaplangple. Lapen kaphere aning ta epipe. Bonta karjong ke ilitum aphan Arnam asomar si epaplanglo. Karjong pen ajok. Karjong kangthir pen ajoksi ilitum aphan ke Arnam asomar epaplanglo. Lapen karjong ajakong pen ajok ilitum Arnam aphan Opo, Opo pusi hanglo. Lasi Jisu Khristo pulo kardom nangthantha. Lasi pi sangho pisi pulo. O sining athak kedo netum Apo. Lahenlo. Ilitum aphan karjong kangthir. Ilitum aphan eke alangli sopo, alangli sopi, eke paman ajakong ipilo. Lasi pini nang ilitum kardom ta, o sining athak kedo netum Apo pusi itum ardomlo. Lasi ilitum Arnam ajang atumlo. Arnam asopi asopo atumlo. Lasi ladak ilitum ke Arnam asomarlo pu Arnam akarjong mamatsi ilitum akarjong pen haki chodunlo. Nangli kereng along, nangli kereng akarjong along haki chodunlo, nangli karjong along haki chodunlo, nang ke Arnam aso pu. Lapusi nang lason ri, lason ri pu itum aphan thanlo. Nang ke kejok kelong tang abanglo. Arnam ahem along mahang thek thumi tang abanglo pusi karjong kangthir ke itum ahaki pilo. Roman alangpi nerkep, aningso 15, 16 along nangtum langte theklong. Pap pen akachepaprekdakji akenangsot lo. Arnam asomar pulote, Arnam asopo asopi pulote, itum pap pen ke chepaprekdak nangji. Kali pulote la plang un-e, labangso alamsi itum aphan karjong itum aphan ethanlo. Itum aphan, ilitum Arnam asomar atum ke pap pen chepahelo, kachepahelo, kachekakdakji, separate, total separation from sin. Pap pen chitum chepaprekdak nangji. Ilitum aphan atheke po Arnam pulo, nangtum halatum apap keklem angbong pen bara, halatum pen chepaprek non. Lapen kangthirthe amar thangta paphori. Kapang kangthirthe amar thangta paphori. Anke ne nangtum Apo Arnam nangtum aphan chakpo. Anke Hemphu Arnam ilitum Apo cheplangji. Lapen ilitum Arnam asopo lapen asopi atum plangji pusi Hemphu jakong theparpik abang alangli pulo. Hini Korinth angdengpi 6, aningso 17, 18 along nangtum langte theklongpo. Itum aphan lason pap pen kachepahelo ke ilitum a-ot adur nangpo. Itum akeheno pen chepahelo nangpo. Itum kechokche pen chepahelo nangpo. Itum keklem aka apap heihei, pap heihei pen chepahelo. Asat heihei pen itum chepahelo nangpo. Saitan ajakong pen itum chepahelo nangpo. Lasi Arnam asomar a-ot ke ilitum pap pen akachepaprek helo. Arnam asomar atum ke banbi kedo pen kejok phlot tang atum apotsi itum puthot ban kedo nangnelo. Lasi hastro along atum kethan, mo arni isi kapinchongtang amar an akevir nangji pen jokphlotsi Arnam asomar atum kelongji adak atur lapen akejok longdunji komat atumlo, ban kedo atum. Nangli pen neli ke ban do nanglo. No more slave. Itum ke ban long chiroi tu no, not to return back to slave. Mane ban anatthu ke itum ke kengkam chijor nangnelo. Itum ke ban anatthu ke. Pi apot ma, itum ke Arnam asomar atumlo. Lasi Arnam asomar atum ke ban aning avedet nangji. Ban akam klemkledet. Komat ban? Diabol aban klemkledet. Keheno aban klemkledet, dodedet, lapen mathathedet nangji. Lake Arnam ajang atum lo kamlo. Asomar asonsi ilitum aphan Arnam asonthot plangvek nangji. Ilitum ke Arnam asomar lo pusi, ilitum ke Arnam asonthot si plang nangji. Arnam ingthir-et, nangte nangli ta ingthir-et nangji. Nangli po mesen le pusi nangli keheno po. Lasi non monit neliphan pulo. Bang aphan kethandun. Longki Bey heno pu bang puri ta asomar atum mesen sam mati ko pusi. Apo heno pu asomar ta heno ba keheno klangji mati ko pu. Bonta heno ta klangkle ko pusi bang pulo. Neli dhoromi kali. Bonta neli bor-ilo. Neli Arnam aso pusi. Ne akeme akam klem nangji. Ne akechok akam klem nangji. Ne kedamtang apot mathathesi non kevangji kopi akeme lasi ne klem nangji. Kisuman atum pulo heno-o lake lason lason pu, ne kedamtang ke nephan Soitan si neliphan ke nangtengkhengdunlo, nangkoisordunlo. Ko-an bak si kemelo pusi nangkoisordunlo. Bonta neli kelang ke, au la angsong aphan, mo aphi aphan si neli langlo. Halaso apotsi neli Arnam ason keplangji, a-ot ason kedoji aphansi neli mathalo. Thik lason athaksi Arnam asomar atum anke, nanglitum a-ot, ilitum a-ot, kekroi atum an a-ot ke, ilitum Arnam asonsi plangvek nangji. Arnam asonthot a-ot ado pensi do nangji, lapen chikundun nangji. Arnam ke kadokave atum aphan akanghon ta isipetlo, esonpetlo. Lasi ilitum tebok abang aphan chinghonra, ilitum ahotur atum aphan langselet nangji pu keputang alam ilitum arjulonglo. Mane langselet tu, nangphan langselet tu, langselet tu pusi itum ke abang kaprang kipu do. Nangphan nangkecheng ardep te batta hini te ardep tu. Ke so alar so, mek alar mek, labangso alamsi itum kepulo. Dei, laso alamsi itum aphan kethan. Bonta Arnam ilitum aphan nangpulo. Sining athak kedo nangtum apo asomar kacheplangji aphan, kacheplangji aphan, nangtum hotur atum aphan chinghonra, nangtum aphan nangkachinek atum aphan Arnam angno le ardom pinon. Amen. Nanglitum mathanon. Labangso alam matha pame tu. Arnam a-ot ke lahenlo, kadia. Lasi itum Arnam a-ot ason thakthak dodun nangji. Arnam a-ot asonsi plangdun nangji. Apot Arnam ke kadia thepi. Kadokave aphan ta kanghon esonpetlo. Lapusi nangli hotur aphan chinghon nangji. Dei, labangso alam pi. Pima Arnam ke kaheno lapen keme atum aphan arni pevangver. Lapen dhoromi, lapen dhoromi me atum aphan arve pajangbomlo. Kalima? Papi amonit aphan ta arve pajanglo. Dhoromi aphan ta arve pajanglo. Alangli ke kanghon isipetlo. Ante nangli lapen neli jok setame, laso kanghon, Arnam akanghon itum chinidun nangji, longdun nangji, itum achethe longdun nangji. Pima nangtum jongsi nangtum aphan kachinghon atum aphansi chinghon chot lote, kopi ale do ma? Lapuson ke midu kirung atum ta klemlo, papi atum ta klemlo kalima? Keheno atum ta klem kalima? Bang aphan kerap ta keheno papi mate raplo he. Rapdunlo. Lasi bang aphan pulo, keplang amonit atum kachingvai along neli kedam ahut, ne pap komu choji me ne kop pusi ne kerapdunlo, non atum ke lakh isi lo pidun. Keheno atum ta pidun he. Rapdunlo he. Latum klemlo akeme he. Bonta Arnam a-ot ason ke chikun kedetlo. Arnam a-ot ason dodedetlo. Lapen nangtum jongsi nangtum akorte aphan chinghon chot tangte kopi kamatha thekthedet akam klemlo ma? Kekroi kelang atum lapusonsi klembomlo. Latum ta sonsi klembomlo. Korte kachinghon akam klembomlo. Lahelo, sining athak kedo itum apo, ilitum apo, kechokpet asonthot le. Ilitum ta lapusonsi klem, ilitum ta lasonsi chokpet nangji, lapen chokpet lonang. Pi apot ma alang chokpet apotsi itum chokpet. Kachinghon ma chinghon ke, bang dodanpi ke, bonta halason kalidet nangji. Ilitum ke kadokave aphan ta kachinghon nangji. Aum-te pinong. Jisu helo Arnam po pumpet asopo lo. Baduta Arnam aphan theklongle pinlang. Sopo po pumpet abang, atheke Arnam pen isipet, lapen po adung kedo abangsi Arnam paklanglo. John 1:18. Ilitum aphan Arnam ekapaklang. Ilitum aphan ke lasi Jisu Khristo pen ajoksi paklang. Jisu Khristo a-arjan si enangpo. Jisu Khristo akengbot alongsi Arnam asomar atum akengbot dong nangpo. Alangli keklem ason klemdun nangpo. Alangli son thakthak si ilitum ta apo aning kehang akam si itum keklem patangji pu chipu thek nangpo. Ne ta Jisu Khristo ta po laphan ka-an chinghon, amethang asopo laphan chinghon, pirthe athak nangtoi si alangli apran chepilo. Thik lason thaksi ilitum ke Jisu Khristo pen ajok, karjong kangthir pen ajok, itum Arnam asomar ipeplang tanglo. Nangli kekroi arni pen Arnam asopo apen asopilo. Tangte nangli labangso a-ot nangli kedoji aphan ke nangli chesik pon nangji. Lapen lasonsi klem nangji. Lahelo Arnam ajang atum a-ot ke nangli hotur aphan chinghon nangji. Hotur aphan ruthai nangji. Hotur an ingchirote an pinon. Lang irte pajunnon. Lapen nangli lanannon. Heme jangre aphan nangrapdunnon. Heme jangre aphan pidunnon. Lapen nangli akeme, Arnam keme keklem ason athak, Arnam akanghon nangli long pedora, Jisu Khristo pen chelang pera, nangli Arnam aphan kaiketa keru kethai akam aphan klemnon. Pi ma po aphan chinghonnon, asopo andelo ke. Mane asopo abang apo chinghon he do ma, do pulote alangli ke asopo kali, bonta alangli ke lake kaprek amonit. Asopo ke apo aphan chinghonlo, apo ke asopo aphan chinghonlo. Methang apran ta kachipi aphan kaiketa chesik ding. Lason neli methang hemtun along ta, neli methang achethe along ta neli chelonglo, pi apot ma neli chinilo. Netum ke Arnam asomarlo, lapen Arnam ahemtunlo. Nangli pini chepathik thekji ma, ne Arnam asolo pusi, neli Khristo Jisu asonthotsi, lapen Arnam asonthotsi, neli ta plang, kachepaplang vekji pu, nangli chepathik thekji ma. Lapen anu kaprek atum aphan ta, nangli than thekji ma. Arnam ahirjume, nangtum along pedun.